Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin ve salatu vesselâmu alâ rasulina Muhammedin el-emin ve alâ alihi ve ashabihi ecmain. Rabbi işrah li sadri ve yessir li emri ve hlul uqdeten min lisani yefqahu qavli. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fahme lena illa ma fahemtena inneke entel cevadul kerim. Muhterem ve aziz cemaat, kene de siznen beraber Ne içün acaba rubrikasında berabermiz. Allahu Taalânıñ rahmeti, bereketi üzeriñizde olsun inşallah. Kerçekten sizden kelgen suallerge cevaplar bermege tırışamız. Maqsadımız, böyle yañlış inançlardan, yañlış añlamalardan cümlemizni qorçalamaq inşallah. Çünki musulman degen adam eñ başta Allağa işanacaq, Onıñ istegeni işlerni yapacaq, ondan soñra da er şey güzel olacaq inşallah. Bugünde bizge soraylar, deyler ki, ne içün urbalarnı ters qoymağa mümkün degil? Ters qoymağa deyler, ters kiymege deyler. Öyle bir inanış bar ki, kerçekten bir şeyni ters kiyseñ, öyle bir yolğa çıqsañ ya da ters bir şey qoysañ, bütün işleriñ ters keter dep aytalar. Ağalarım, er şey bizge bağlı. Kerçekten biz bir işni başlağan vaqıt Bismillânen başlasaq, Euzubillâhi mineşşeytanirracim dep şeytanı yanımızdan quvsaq, o vaqıt bütün güzel işler güzel olur inşallah. Allahu Teala bizlerge yardımcı olur ve siziñ işte ters mi urba qoydıñız, ters mi onı kiydiñiz, oğa hiç bir şekilde baqmaz. Amma alıp da bazı işlerni beceremeyip de, ondan soñra qabaatlıyı biz dışarıda qıdırsaq, er şeyde bir başqasını qabaatlasaq, o zaman dermiz ki, ey, özüm becerip olamadım demek yerine aytarmız ki, ne oldı, a, işte, urbalarım ters edi, çorabımnı ters kiydim, onıñ içün o kün bir şey olmadı, bir şey yapıp olamadım, sınavı keçip olamadım ya da başqa bir meselede. Kerçekten bunlar doğru degildir. Musulman degen adam bunday şeylerge asıl da qulaq asmay. Er şeyge Bismillânen başlay, ne urbaya baqa, ne başqa bir şey, bir tek bizlerge baqa, Allahu Taalânıñ yardımına baqa. Allahu Taalânıñ da yardımı bizim üzerimizde olması içün, Onıñ istegeni şeyleri yerine ketirmek kerekmiz. Oğa er daim dua etmek kerekmiz ki, Bismillânen er künü başlağan vaqıt, o kün eñ güzel şekilde bizim içün keçer. Allahu Taalâ bütün işlerde bizlerge yardımcı olur. İnşallah Allahu Taalânıñ yardımı cümlenizniñ üzerinize olsun. Esselâmu aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh.